олохтоохторо, бүгүн биһиги сүргэбитин көтөҕөн бу самаан сайын кэлэн турдаҕына, үрүҥ тунал ыһыахтар ыһыллар кэмнэригэр эҕэрдэлии көрсүбүккүтүгэр итии истиҥ Сапиен Эттоһуйду ветеранын ааттартан эҕэрдэ буолуохтун! Этиллибитин курдук, наһаа үчүгэй сайын өҥөйдө. Араас сибэкки биһиги кэрэ толооннорбутугар өрөнньөн кэбистэ. Сардаана сибэкки хаһан даҕаны бу Таатта үүнньүгэр үүммэтэҕин үүннэ. Онон бу сайын оннук дьиэ иннин диэки баран истин. Бүгүн бу манна биир үлэлээх этэр оттуу бараары турабын диэн. Кырдьык даҕаны биир ыраһалар эмиэ окко киирдибит. Онон бу өҥтөн-быйаҥтан сомсон хаалан аныгыскы кэлэр кыстыгы бары эрэллээхтик көрсүөххэйин. Ыччаттарбыт дьонмут-сэргэбит тутахана аһыылларыгар астаах буолуоххайын уонна хаамай сүнньэ бары сомоҕо буоламмыт дойдубут Сахабыт сирэ чэчирии айдарыгар кылааппытын киллэриэххэйин. Бион сыланнарааттар биһиги эдэркээн уолаттар кыргыттар көрө Сэбиэскэй былаас саҕана хайтахтаах курдук сүүрбэччэлээх оҕолорго тыа сирин сайдыытын туохтууллар эбит дии тэрийэллэр эбиттэрий. Биһиги Септоникаллаахха бастакы командирбыт Каратаев Василий Федорович Кэбээйи Уттаах Уутта уола биһигиттэн 5 сыл аҕа киһи командир буолан отряд сүнньүн барытын талан ылан 50 эдэркээн дьоннор Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр айаннаатыбыт. Тиийдибит, тиийбиппитигэр эмээхиттэр ол кырдьаҕастар олороллор. Оо, бу оҕолор барахаттар бу хонтуорабытын оҥороллор үһү дуо диэн кэпсэтэ олороллор. Биһиги даҕаны так иһиттибит, истибэтибит диэтибит даҕаны хасыы көттөн хабыс саҥа тэриллибит Дүллүкү хопкуос хонтуоратын аҕыйах да бириэмэһигэр тутан кэбистибит. Онтон салгыы хотон кэлимиэннээтибит, ороһуга тиэммит, бурдук ыскылаата туттубут. Онон эбилэркээн ылта оҕолор биһиги онно бэйэбит күүстээхпитин, бэйэбит хатыырбытын бэйэбит Тагуля киһини киэргэтэрин чахчы өйдөөн-санаан кэлбиппит. Иккис сылбытыгар Уус Тааттаҕа айаннаатыбыт. Уус Таатта командирбыт Николаев Дмитрий Николаевич, мин комиссарбын иккис сылбын. Онно диэни көрө Жирков Семен Гаврилович диэн так хас даҕаны уордьаннаах холкуос дириэктэрэ так онно үлэлии турар Өрөспүүбүлүкэ аһыах 110 метр уһуннаах, 18 метр туруолаах, 9 метрэ үрдүктээх икки этээстээх хотону биир сайын иһигэр тутан кэбистибит. Онно дьэ арааһыны үлэлэппит агит бригада үлэтэ диэн, кармаат сүөкээһинэ диэн, детскай площадканы тэрийэн үлэлэтии диэн туох даҕаны үлэ күөстүү оргуйар. Онон биһиги онтон тэтим ыламмыт так пион устата маннык түмсүүлээхпит, маннык биир тыыннан сылдьабыт уонна эдэрдэргэ холобур буолабыт диибин. Аттыбар бу Гайдар Михаил Николаевич диэн турар. Бу Сиинэ Хаҥалас Сиинэтигэр стройотрядка дьарбытыгар так бу стройотряд тугун историятын тухары Хаамай үрдүк көрдөрүүнү көрдөрбүт бу сатыым тутар отряд командира Халгы Коля Вятров. Кэнти табаарыстар барыгытыгар махтал. Маннык үчүгэйдик көрсүбүккүтүгэр Петр Петрович эппитин курдук маннык үчүгэй сайын бу биһиэхэ бу эҥэргэ, илин эҥэргэ саҥардыы билиннэ диэххэ сөп. Уонна оттон буоларын курдук мин этиэм этэ бу туох барыта тэрээһинтэн тутулуктаах. Ол курдук Сир-дойду араастаах, үүнэр мас үрдүктээх, үрдүк халлаан биир күннээх, барытыгар сылдьыахтаах. Ол курдук биһиги эдэр главаҕыт итини өйдөөн туран барытын таба көрөн, эдэрдэри, кырдьаҕастары барыгытын тэҥҥэ турартаан турартаатаҕына үлэ-хамнас үөрүүлээхтик тахсыаҕа. Биһиги Сиинэ хоппуоска сырыттахпытына, Арсентьевска хоппуоска Сиинэ бөһүөлэгэр сырыттахпытына, мин хамандыыр быһыытынан сүрдээх үтүөкэн салайааччылары кытта алтыспытым диэхпин баҕарабын. Ол курдук арай, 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 райком секретаря Александр Михайлович Ягнышев бэйэтинэн лично кэлэн туох даҕаны туга суох маннык туга суох алҕас киирэн кэлэр хайдаххыный туох солуннааххытый тугу оҥороҕунуй тол моторканан эрэ туорааһыннаах уонна тэсиинэ балайдараах буола ону ол туох даҕаны батыһыннарыыта суох тиийэн кэлэн ыйан кэрдэн туох кыһалҕалаахпын ыйыталаһар этэ Сиинэ совхоз директора ол кэмҥэ Иван Иванович Афанасьев кэнники тыа хаһаайыстыбатын министрэ буолбута эмиэ лично бэйэтэ кэллэҕин аайы. ыйыталаһар буолар этэ. Уонна оттон тутуу инженера Капитонов аатымна аастым, оҕонньор эрэйдээх биһиэхэ идея барахпыта. Дьэ бу билигин сайдыы баран иһэн бэрээдэгинэн эһи дьон